Skangther wo cheha joto no khakchangmo ni chubai ma la ou, tma hing khe nrao bo video no naisao ye gbangma khakchangmo yaphaihmo ni baoh ye joto aini takhu mkhu mma-mpha hanao phaiyong kchal sampha ni joto no skangther wo khakchangmo ni chubai la ou. Nrao ni hamyagmo mai ye tongmo ni baoh ye ang ucheha tini yo the the ni kau sakhouh ni hing ye phaiphi mi se. Bru bsung no kar ye tre juda juda bsung ni brouh rao pho no 90% brouh je comment khenai ni bsing yo nai ye nai mi 90% no khakchangmo akhe khatongthanma ni kau no samo ni baoh ye bari khe ye aini saoh guthe ni paiphlai ya khakchangmo mai ya phai ou. Akhe phai di tini yo pho chung the the ni kau salaiphi na. Miya khe skang wo pho no ang bodei khe no muhkhang bai khorang bai khe je mai sning nrao ni buskang wo kau the the ni sa ha. Khe tini yo pho taoh sisa sanaima nangmo dei khe ye ma tongphi mi. Abo asuh bai ang sasaoh pho srai ongsuh dei khe ye ang ma tong ya ongmo ni baoh ye. Tre waiha je mai sning, te the the ni khua khunoi pho sakhlai phigra nung hing ye tini yo ma phaiphi mi se. Bru language are khe ba Kaubru recognition ni baoh panda wo je kau kasamo no tui ye se social media wo trending ong ye tong ou. Akhe aro ni bsing yo baohha bai le geinjrom soimai ya bai le kau gbahlai, akhe kau hamya rao bai pho no salaiphi ha. Are pho ang kabo ni mchumo le, skang wo pho no kaba ou, taoh wo pho no kaba phi nai. Jeba ni ong pho chung salai ye social media wo phai ye chung ching chung wo asuh kau gbahlai rao, keha no khuikhlai ye, tre keha no tuisa ye samo rao le sasaoh ni brom no phiyem dei se ong nai. Abo baoh ye joto houhgra zagra chrai khnai je nai ye tongnai no ang kabo mchumo le, phai di bodei khe chung aggressive words rao chung use khe ya tong khe bari khe hamnai hing ye joto no skang thaoh wo ma kabo phi mi se. Khe ang tini yo sanaima hing ye uaingsouhmo le bodei se, tini pho thaibroi thaiba dalao muislo khe no ang sa nai je lainai 13 July 2023 yo Tripura Legislative Assembly yo chini Kaubru no tui ye recognition ni panda wo kau kasa phuh wo, akhe kau tuisanai chini bromnang MLA Pramod Reang, bung tuisa ha, are bo ye bung no le ang paiphlai ya ni khakchangmo no mai ya phai ou. Ang as a younger brother akhe ba mphaiyong ong ye, akhe Bru bsung ni takhu ong ye pho khakchangmo ni kau no ma saphi ou. Akhe abo ni loge wo je bung no nangkhruhphi ye kaukti ri soingnai, houhgra zagra, intellectual person, akhe tre chini Bru ni gbangma mthoh wo samung tang ye tongnai rao no pho no khakchangmo ni kau ma sa ou. Nrao ni kaukti bai no tini yo bung pho bo kautma no tuisa ye sanaima bkha wo phaingmai mi. Are hing ye ang khathoi ou. Abo ni bsing yo no ang sa ni mchumo le, chini Bru ni bsing yo gbangma no NGO tui ye, mthoh tui ye samung tangpai ye tongnai tong ou. Khe tini souhphai ye pho ang mungha mthoh ni bo press meet deing yo pho, are ang khe ba social media ni tre tre deing yo pho, bo Kaubru kauthai recognition ni kau kasamo no tui ye khorang baihkhouhmo ang nuhsao ya khou, ang kroi ye tong mi khe ang no kar di, ang le nuhsao ya khou ong ye tong ou. Khe bo le political wo fight khelai tong dei khe sroh se ang le social media wo nuh ye tong mi. Abo bo ye se ang sisa joto no ucheha sanchuphimo le bo se. Tripura ni phathar wo tongnai Bru rao, Assam, Mizoram, akhe tre tre wo tongnai India ha bai India ha ni phathar wo tongnai joto pho no nuh ye tong ou, nai ye tong ou. Khe aro ni bsing yo Tripura bsing yo tongnai rao le bono political issue dei khe sroh se kauma salaipai ye tong ou. Akhe phathar wo tongnai rao le abo no nuh hing ye brao ni bkha thang ye tongmo, khakchang ye tongmo, kha srang ye tongmo, abo bkha thoi naima bai, tma hinai bkha confuse khe se ma tong pai ye tong khna hing ye ang ma uaingsouh ou. Are pho ang ro wo sa ni mchumo le, phathar wo tongnai rao pho no, Tripura ni phathar tongnai rao pho no gbangma comments deing yo chung nuhsao phi ou, nrao ni phaing, nrao ni khakchangmung, akhe nrao ni nangkhruhmung rao chung maihoih ye tongmo ni baoh ye khakchangmo ni chubai ma la hoihphi ou. Bru ni mthoh Tripura wo gbangma tong ou, gbangma no literature bai involvement khe tong ye samung tang ye tongnaima mthoh tongpai ou. Abo mthoh rao no no ang sisa kau kchaih ni mchumo le bo se, sikhouh mi rungkhouh mi hing ye ang sa ni hingjam ya. Aini bkha wo kau kachamo, kau achaimo, bkha wo kau samo no se tini yo nrao bai, muhkhang bai khorang bai khe thaiha thainoi kau sa ni ma hingjam se. Chini mthoh gbangma chung literature seminar khelai ou. Gbangma mthoh rao kthalai ye hakang ching aula, salkan ching salthang, je gothemo dei khe ye awareness campaign rao khelaipai ye tong ou, literature seminar rao khelaipai ye tong ou. Himba aro wo aini sungmung khe bo se, literature seminar khe phuh wo ba buktui kau no salai mi klái. Chini Kaubru le separate keha chini language se. Abo no chung preserve khe nai nang nai, are khe ba development khe nai nang nai. Akhe government ni thing yo pho recognition nang ou hing ye salai mde, are khe ba salai ya. Na chung moha hoih yag hoih yag ye salai tong mde klái. Abo no se ang khe sisa sung ni mchumo. Tma mi hing khe, tini souhphai ye joto Bru bsung no, intellectual person no, akhe Bru ni mthoh gbangma ni kaukti bai no tini yo chini bromnang MLA Pramod Reang kau tuisa ja ha. Khe bodei khe tuisa ye bini bkha thangsa ye bung sasaoh pho no challenge khe ye, lachithai yo pho lachi ya ye, krithai yo pho kri ya ye, tini yo bung kau tuisa ja ha. Abo kau tuisamo zaga wo tini yo chini Bru ni NGOs tongnai rao pho ma yapri sehnai nang, abo rao no choungsohlai ya kho de hing ye se ang le sung ni mchu ou. Are mi, tini souhphai ye le chung asuh sal rom ye, nai di chung aro wo no keha khursathai kláimo le, ang kroi ya ong mi khe, Bru sungnai mthoh ni tuithemo bai khe ye chini bromnang Tirthoram Reang, taoh wo professor ong ye tong ou college ni, akhe abo dei khe ye bromnang ata Regon, akhe bromnang ata Jiten, akhe aro ni loge wo houhgra ni bsing yo, intellectual person ni bsing yo pho no chini bromnang ayong JB Reang sung akoi sung khe ye, skang phuh wo 2012 ong khna, ang pao ya ong mi khe, arphuh wo Bru language ni bo ye recognition mai nai ni bo ye Rajyapal ni thing yo memorandum rao rimo tong ou. Akhe chini reality are khe ba actually chini sningmung, chini identity le chung le Bru se. Are hing ye pho memorandum ri yagmo ang siruh ou. Khe tre mthoh rao pho no gbangma ri khna, are pho ang siruhpai ya ong khna, joto no rilai ou. Khe abo arphuh wo rilaimo ni, arphuh wo sisa, arphuh wo sisa, arphuh wo sisa khe tanglaimo ni, abo ni bthai no taoh wo phungsa ye tong mano. Abo bo ye bo phungsa ye tong phuh wo ba, chungba chini bromnang MLA Pramod Reang no ba sahang wo de chung khuikhlai hoih nai. Are khe ba bung no bkha thangsa ri ye de bung no chung nangkhruhlai nai. Abo se taoh wo khe sungmung ong ye tong ou aini khaphang wo le. Akhe chung bo Bru language no tui ye ba hoih yag ye sroh de meeting khe nai, are khe ba seminar khe ye tong nai. Chung bo no government bai srai srai khe si yagkhouhmo khe ye, akhe joto public bai khe ye srai khe si yagmo khe ye ba, chung bo no samung wo mkhaih rao ya de klái. Malai ye kau salai khe, achouhlai ye kau salai khe, bo ni kautma rao salai khe, gbangma intellectual person rao bai pho ang kauma rao pho ma salaimo ba, ang chrai him dei pho si ou, joto no kauma salai phuh wo le bodei no kha thangsa ri ye no kau sa ou. Akhe taoh bo ni jora wo le kha thangsa ri ye kau sanaima nang mi de na nang ya? Abo no se sisa ang naisao ni mchu ou. Chini houhgra zagra sinai nuhnai rungnai rao ni thing ni tini yo ang nai mchujamo le bo se, chini mkhu no khaphung ye tongnaima jora de, are khe ba je maimo ni jora wo chung skrulai nai, sakhouh ye skrulai naima ni jora de. Jora se chini sakhouhlai naima jora ya kho ong ye tong mi khe, sinai nuhnai rungnai intellectual person rao, mthoh ni tuiphang ong ye tongnai rao no sakhouh ye khnari thou, ang kabo nai, taoh wo le nang ya kho ong ye tong mi khe, srai srai sa mi khe, chini bromnang MLA ata Pramod Reang bung pho bono asuh lachi thai zaga wo lachi ya, kri thai zaga wo kri ya, kri nai pho tong ou, lachi nai pho tong ou, gbangma no yakgra yaksi ni khaukchuimo gbing saonaima tong ou. Abo zaga wo bung bini sasaoh nouhkhong ni baoh ye, akhe bini saohguthe ni baoh ye uaingsouh ye no bung political khe ye tongmai ou. Abo bai ye bodei ma jamela dei hinai, bodei ma khaukchuimo samung wo yapri se ye tongmai kha mo. Abo bai ye se ang sa ni mchu ou, bodei khe ye chung ong ye tong haing khe, chini bsung ni bsing yo se chung chini chung wo gbing sing ye, gbinglai ye tongphinang haing khe, ang kabo ni mchu ou chini MLA ata Pramod no pho. Tma hing khe, kri thai zaga kri ya, lachi thai zaga lachi ya khe ye, sasaoh ni baithang ni baoh ye khorang tuisa thing yo, tini yo phaing rinai, bkha mthangnai kroi ong ye tong khe ba, tma ni baoh ye asuh bono saohthaih ye khe nai nangphi tong mi. Sal gbangma rom ye no ang achaimo 1990, abo ni skang sing yo, chung achai ya khosning skang wo, chung le roha wo kaphai ya khosning skang wo pho, Kaubru no tui ye research khepai ye, Kaubru ni grammar rao soikhouhlai ye, chini Bru mohaya, being ni baithang pho se chini Bru ni grammar rao soikhouhlaipai ye tong. Tma hing khe, Bru ni keha bari kau ktui, kau khnathao, kau msouh khamo, abo kau no ham yag ye se being ni dopha se chini saohslái yo grammar rao, Kaubru grammar rao soikhouhmo rao nuh ou. Akhe abo dei kheno chini Bru ni bsing yo pho, sinai nuhnai rungnai ni bsing yo, akhe Kaubru literature ni baoh ye le mpha hingmaimo chini achu retired pastor Soron Kumar Reang song rao, brao samung tangmo rao chung nuh ou akhe khna ou. Bodei khe ye tangsa ye tuimo ni hawang kasa ye tong mi hing ye chung taoh wo hingnai de, are khe hing ya. Abo sai ni le sungmung. Abo ni hawang kasa ye tong ha, taoh wo le chung pho yakmoi ri nai nang ha, tre skang ni slái yo taoh wo no taha phaingsuhlai nai nang ha hing ye uaingsouh mi ong khe, chini Bru ni mthoh gbangma tongnai rao pho phai dei bono political issue wo uaingsouh hing ya ye, baithang ni baoh ye uaingsouh ye, khua khunoi pho chini kau tuisanai, tang ye tongjanai chini MLA bromnang Pramod Reang no pho chung nangkhruhlai phi sna. Are hing ye ang le kabo ni mchum se. Ro wo keha chung tre siyanaima nangmo dei khe ang ma tongmo khe, kauthai kroi jati, kauthai kroi baithang le ha sahka wo tong pho tongmo ni mullo kroi khe ye nuh ou. Kau kroi khe jati se kroi. Je thing zaga tong ye, dalan paka kha ye, nouhkchu tang ye tongphi pho, sasaoh ni kau no se sasaoh ma sa ya, sasaoh ni kau no se sning ri mai ya, sasaoh ni kau no se churi mai ya ong khe le, abo baithang le kmoih yagma wo se thanng ye tong klái ou. Abo no chung moito khe mi ong khe, tini yo chung bo Kaubru ni baoh ye taha no chini bkha jala kanaima nang kha mo. Are pho aini slái le tre gbangma sinai nuhnai rungnai tong ou, brao se tre pho sinai. Brao ni thing yo se chung le bo kau rao pho snung ou. Bo kau rao pho chung le khna ou. Abo bai se tini yo le uchih ha chung ma sa mi se chung chrai rao pho. Ang ma samo le asuh chini Bru ni bsing yo si ya hing de pho sipai ha, rung ya hing de pho rungpai ha. Yak bai yak tolai ye no, phrungsalai ye, nangkhruhlai ye no, phailai ye tongmo ni bsing yo. Tini yo le mang baoh ye sring sring ongpai phi ye tong ha. Bru baithang ni baoh ye samung tangnai hing ye mthoh khapai ye tongnai chini tangphang tuiphang rao ba mani sring sring ongpai ye tongphi ha la. Abo ni kautma wo se tini yo aini sungmung achai mi. Akhe nrao baohha le bkha khatgu pho no nangmai ou, bo no tui ye ang tangmo chaya, hingmo chaya, tuiphang chaya, ang le hing chu ya. Tuiphang le chung jrom soilai ye, khalaulai ye tangmai khe, chaya ha no pho chari ye lamai ou, hing rung ya no pho hing ri ye lamai ou. Abo dei bai no taoh ni jora wo nrao brao houhgra zagra rao skang ching yo bodei ma samung no tangsa ye phaimo ni baoh ye no, taoh wo bo jora souhphai ye chung asuh jora wo, chini Bru baithang ni baoh ye thaiha thainoi pho chung kautma rao simo le abo no tui ye se. Abo ni baoh ye no tini yo ang samchuphimo le, ro wo ada brouh political mileage ni baoh ye se bo samung le taoh wo atkasa kau tuisa yag ou, are hing ye salai ou baohha brouh. As an example, janja ni para bsing yo pho lama hing di, akhe tre school, college, hostel, boarding hing di, abo dei ma rao tang yag phuh pho, nung ang le abo tangnai rao ni bsing yo le klái ya. tre keha, tre khrouhha no abo samung le tangphai ou. Akhe tangphaimo ni bung pho mangna wo le tangphai ya, bini tangphaimo ni tangmo sing bung pho lanang ye no thanng ou. Khe ang samchumo khe boro ar se. Tini yo political mileage hing ye sa ou. Ang political mileage hing ye je choungnai rao, are khe pho no choungphi nang khe hingmo ni kau. Are khe pho no choungphi nang khe political mileage lanai ni bo ye se chini baithang ni kau no recognition khe naima bthai kasa phi ye tong haing khe, tini yo being political mileage la ni hingnai le laphi ye tongphi nang pho, abo ni bsing yo no bthai mairuhmo le chung no mairuh nai. Chung no abo bthai le ma chá nai. Nai di chung hostel boarding tangmo, tang ye no khuinang thanng ha. Abo contract mainai le, bung le aro ni bsaha rang jugai ye tuinang thanng ha. Jugai no tuinang thanng ou. Are pho abo boarding wo chini takhu mkhu bsa mtui se aro wo pore nai ba hing ye se chung khakchang ou. Khe abo dei khe chung khakchang mai ble hingmo ni kau se ang khe. Political mileage ni bo ye je brouh, political mileage ni bo ye se khe ong hing ye uaingsouhphi ye tongnang phi khe, political mileage ni bo ye pho ongphi tonggra thou, are pho bthai maimo le chung se mai nai le. Recognition ongmo le aini amung ni kau se ong nai le, nini mma ni kau se ong nai le. Abo hingmo ni kau wo se tini yo ang sa ni mchum se. Are bo ye je bono ogradhikar ri ye samung wo mkhaihphi tong khe ba, chung pho abo no tma ni bingso nai, tma ni bono saphih phi sni, saphihlai ye tongphi sni hingmo ni kau wo se ang khusa ni mchum se. Nai di chung skang wo pho no ang ma sa ha, chini Bru ni bsing yo gbangma minister, MLA ongpainang ye thanng ha. Are pho keha pho bono tui ye, saoh baithang ni bo ye le khakhla ya chaoh ye se tangmai nai kroi hing ye chung salai ou. Akhe lai ye phaimo borsi yo pho abo dei no ong ye tong mi no. Taoh bo ni jora wo le uainoima ni jora wo MLA bu kplái ongphi ha. Akhe sning yagmo bu bini slái muhha le bara ongphi ha. Kau phaing kari ye samaimo bu bini slái le karaha ong pho bara ongphi ha. Abo dei khe ongmo bai no tini yo bung pho saoh ni Bru baithang ni kaukti bai saoh ni Bru baithang no kathoimo bai khe no tini yo bung pho bo samung no tang mi hing ye ang le uaingsouh ou. Himba are pho taoh wo le nai di, kaukti rilaimo bai no tini asuh jora wo souhphaiphi ye tong haing khe, abo kaukti rilainai rao, akhe abo kaukti lalai thing yo pho, bo are khe sapai ye tongnai rao pho tongsingpai mle. Khe tma ong mi tini yo bodei khe ye gbeing soing ye kau ba baihkhouhphi ha la, abo se ang khe sungmung achaiphi ou. Bodei khe ma jora khroh khe klái ye kau kasa phi thanngmo no ba chungba taoh wo pho de sring sring khe tongphi nai ha. Chini baithang ba taoh wo pho de thu ye tongphigra nai de. Taoh wo pho de sakhouhlai ya, nangkhruhlai ya khe ye, janja ni mchumo dei khe ye hinglai ye tongphigra nai de. Lai ye phaimo le abo dei kheno chung ong ha. Aro no chung chini sal mangna thanngmo, chung ching chung wo kaukti lalai ya, krunglai mai ya, keha bai keha chung hamyaglai mai ya, maya chálai mai ya ongmo bai no sal gbangma laisa ye phai mnou. Tre thaiha ro wo social media ni deing yo kau kasa phimo khe bodei, chini baithang ni bsing yo taoh wo minister keha pho kroi. Abo dei kheno joto ni khaphang wo pho bo kau achai ou. Akhe gingstao biya, kma ong mi biya khe comment rao wo pho no khe yagphi ou. Abo ni tui ye pho sisa ang sa ni mchu ou. Tini yo nai di, chini minister chini Bru ni bsing yo keha pho kroi, ma kroi hing ye chung salai ou. Bkha wo bodei khe joto ni bkha wo no kau sa ou. Bo se are pho abo kroimo le tmang bo ye kroi. Akhe abo kroi ongmo no le brekhe tongri phi ya nai. Abo ni uaingsouhmung le uaingsouh ye de yapri senai de tongphi ha hingmo ni kau se. Chung sa le saphi mai ou, chung ging le staolai mai ou, khuikhlai ye kau sanaima le chung rungphi ou, himba tuisa ye kau sanaima le chung mami rung ya ongphi. Nung ang se tuisa ya. Sasaoh ni baithang se tuisa ya. Sasaoh ni baithang se, bung no keha ongnai kasa ye tong ha hing khe, bung no tre brekhe kchu wo kari nai. Chung snamlai ya. Leader no snamnai ong khe, tuiphang snamnai ong khe, tuiphang no tor ya nai ong khe, chung tma khe nai nang, chini tma responsibility tong, abo pho chung si nai nang. Sudu maiya kroi, abo maha chouh chung simo bai ong ya. Abo maiya ongmo no brekhe mai ri nai. Keha kau samo tong, ekbare na parle dekho sotobar. Chung se tor ri ni choung ya, chung se tre sokhlai laruh ni se chung choung ong khe ba, brekhe ye abo zaga wo souhmai ni. Asuh ni jora wo ong ye tongmo pho tre being bai, ma bai khe ye phaingmai ye ronsa ronsa phaingmaimo bai. Asuh jora pho kajam slei koi. Bo se yakgu wo khe abo khaukchui rinai rao, abo beingsao rao se, tma ong mi bo hangko no keha pho, montri ri ya mphi haing ou, minister ri ya mphi haing ou hing se kau salaipai tong. Khe jora, buktui jora wo phaing ri ruh nai. Buktui jora wo phaing ri khe abo sasaoh ni brouh no souhthai zaga wo, achouhthai zaga wo achouh ri mai. Abo jora lai ye thanng pho samo le ong ya. Keha kau samo tong ou, chur palale buddhi bare. Uaingsa kau no ma saphi ou. Tma mi brang le chini le jati kchung mi gbangma no kau pho snungthai tongphi ou. Chur palale buddhi bare. Dagai khaihpai thanng pho se chung le buddhi bare lai tong hing khe ba. Khe tre keha kau tongphi ou chini Kaubru wo pho. Mayung khaih thanng pho se mayung ni sko se soisung riphi tong. Khe abo dei khe so se chung le ongphi ye tong khe, jora khroh wo chung samung tang ruh ya. Ongmo bai no abo rao pho chung ongmai ya se. Abo bo ye, jepho ongphi nang ha abo le. Are ong pho chung abo ni bo ye pho keha suh step lanai de tongphi ha. Chini sinai nuhnai rungnai, sasaoh no simi rungmi hing ye, social media wo phai ye, saphaipai ye tongnai rao, muhkhang nang, khorang nang, kau krung rao ni bsing yo pho keha suh bo samung no brekhe chung step laphi nai abo, chung nai de naiphi ha. Politics wo samung tang ye tongnai ni bsing yo pho politics chung rung de rungphi ha. Politics wo mileage are ya khe politics wo sahka wo kaphi ni hing khe chini tma responsibility tong, tma duty tong, abo rao no pho chung si nang ble. Are uklau wo mayung sko wo soisungmo bai ong ya le. Khe keha kau khe bo se je chung, chini responsibility hingmo ma. Keha tuiphang no chung churi ye naima, bung no taha phaing ri ye naima, being nai haing khe, o, bung no le je ma tang ta khe di. Bung no le je ma tang ta khe di hing yagmo brouh khe chung snam de snam mai ha. Abo khe chung snam maigra nai nang ble chini tuiphang. Abo dei khe chung snam naima chini bkha wo le, uaing de uaingsouhphi ha. Bung no le bo achouhthai ri ya ong khe le, chini khaukchuimo tongnai se. Hingmaimo jat ma khe ye chung samung ta de tang mai ha. Abo sa hing khe song ni mchumo. Abo dei khe sa ye tongnai rao no se pa joto no samo ni kau ya. Je brouh, tma mi bung le akhe mai ya, ma ong ya hing ye, saohka te ro, baoh ro khe, khuikhlai ro, khuisa ro khe sanai rao ni panda wo se bo kau. Abo achouhthai yo mainai ni baoh ye bung no brekhe snam nai, bung no abo achouhthai mainai ni panda wo brekhe snam nai nang, abo no le chung uaing de uaingsouhphi ha hingmo ni kau se. Tma hing khe taoh wo le social media ni deing yo over the world jeba ni kautma pho ksaih ou. Abo ong baoh ye tini yo chung pho abo dei ni ma no chini hamyagmo ba naimchumo tong mi hing khe le chung pho abo dei khe ye social media ni deing phongthou, khakchangmo ni bai, khakchangmo kau bai, akhe phaing rimo bai, bkha mthang samo bai khe chung pho kau rao sanai nang ou, phaing rilai nai nang ou. Khe taoh wo nai di chung bo sasaoh ni mma ni kau no tui ye je samo wo pho se tini yo chung phaing rilai phimai gra ya kho hing khe, thaiha pho se baihkhlai ye saphai phimai ya kho hing khe, tini yo chung brekhe ye bung phaing mai nai, brekhe ye being mkoih kaichom ye ma nai nai. Abo dei khe ma pho chung si nai nang ou. Asuh ang spái ye sa ni hing ya abo no. Spái ye sa ya pho je politician, politics wo sasaoh ni hah ye tongnai rao le abo no mchi mai ou. Brekhe ye political leader brekhe snam nai, abo leader no followers rao, are khe ba bini bung no hamyagnai rao, brao ni tma responsibility tong. Abo no chung je sasaoh ni hing sing ye tang sing tongnai rao le si ou, political wo khe abo dei se. Abo dei khe ye jodi mchu ye tong mi hing khe, phai di chung abo dei ma achouhthai yo achouh ri nai ni panda wo tma chung tangnai nang, tma chung khe nai nang, abo no pho chung khe le nai nang ou. Taoh ni jora wo je ong ye tongmo, kasa ye tongmo le sasaoh ni phaing bai ka ye tong mi hing ye se ang le uaingsouh ye tong khou. Aro wo nung ang chung keha pho kaukti ri ye, phaing ri ye, bung no nangkhruhmo bai khe bung bo zaga, aya khe bo achouhthai bung mai ye tongmai abo ya. Nang mi hing khe buskang wo chung bodei ma rao ni bthai no pho tui ye, chini social awareness campaign rao wo pho chung kauma salai na, chung silai na, brekhe ye chung lama hingphi khe political challenging yo chini India ha to democracy country ongmo ni deing yo, tini yo chung democracy yo kcha ye tongphi ni khe, drao ye tongphi ni khe, chung tma khe phi nai nang, abo rao no tui ye pho tini yo chung uaingsouhlai nai nang ou, kauma salai nai nang ou. Abo no se buskang wo chung salai ma khe na, saphihlai ye tongmo ni slái yo, kaukti lalai ye samung tangmo, yapri semo abo se hamkuh nai. Bodei khe chung nangmo ni jora no pho chung bchi mai ya, tangnaima jora no pho chung si ya. Ong ye buktui jora wo, buktui jora le important ong ye tong ha, abo important no pho chung sning ya, si ya, ong ye tong ha hing sing khe, chung phai di chini literature ni bo ye pho je samung saohthaih ye tang tongnai rao pho tang ya pho no tongmai ha, awareness campaign khe ya pho no tongmai ha, akhe seminar khe ya pho no tongmai ha. Je jam chumo dei kheno chung tonglai na, tonglai ye chini political wo je brekhe janja ni haba kamai kalai ye, janja ni bouh thaiha ni baoh ye, khe ba sasaoh nouhkhong nouh keha ni baoh ye se chung tanglai ye, chálai ye tongnaima se ha. Khe paithaoh wo uchih ha kting ye phaiphi nai ang, ching samo ni kauthai yo no uchih ha kting sa ye phaiphi nai. Ang paithaoh wo uchih ha sani mchumo le phai di, tini yo bo jora ang kchar wo keha keha brouh no le, áda brouh le khatgu nangmo pho no ongnang nai ha. Ang pho tma nai bkha wo sale khatgu nang ye tong no, nai ye nai mi, naichoing ye nai ye, taoh ni jora wo pho sring sring ong ye tongmo ni baoh ye, bo kau rao the thu ni ma sam se. Ang no pho kar di, nrao khatgu nang ye tongnang khe. Are pho baithang ni baoh panda wo se khuha khunoi pho khorang ma tuisa jam se. Paithaoh wo bo no sani mchumo le, phai di chung jora no important ri naima si na. Keha chini thoi ye thanngnai chini Bru ni legendary pho no hingmai ha, Surjo Kumar Reang hing ye keha bini rchahmung wo chung maimo de, hing ni rung ya, yak to de, sang saohphaoh ta hing di. Are hing ye aro wo rchahmung keha mai ou, anthem hing ye publish pho no khe ha. Abo bari kaukthu, bari khe meaningful se abo. Hing ni rung ya no chung yak to naima. Akhe sang saohphaoh bu hing ya ye. Akhe chung no snamnai no bu klái khlum ye phai di, phai di hing ye ou. Haba singwa paisouh ya no paisouh ri nai, phaing ri le nai, abo ni kau se. Abo ye tini yo phai di chung phaing rilai na, nangkhruhlai na, chung bchilai na. Si ya rung ya hing dei pho, chrai hing dei pho, gbangma samung wo no tangsingphi ye, hingsingphi ye, bchi ya dei pho sa le bchi saphi mi, si ya hing dei pho sa ni bsing sa le si saphimo bo ye, sring sring khe ye pho nai ye pho tongmai ya khe ye ma saphi jam se. Aini samung le samung ya, ang sa ang bai le mungha pho no khemai ya, tre pho tre keha bung pho sa ang bai le khemai ya, akhe taoh chini MLA pho bung pho sa ang bai le khemai ya. Bo le joto chini benefit pho joto baithang, chini Bru baithang se ong nai, akhe samung souhplung ong nai pho chini Bru baithang joto chini bsung rao nangkhruhlaimo ni deing yo se samung pho souhplung ongmai nai. Abo ye, phai di, chung jora no bchilai na, jora no chung silai na, jora no bchi ye chung yapri setma khe na. Tma hing khe chrai phuh wo keha Sanskrit wo kau keha, kautma steh khnamo keha tong ou. Abo khe tma hingmo khe bejiha bai apheih, akhe chubu ni kautma. Apheih no chubu su ni phai phuh wo bejiha se abo chubu ni yak ni apheih no drao sa ou, chubu no mthoi sa ou. Abo dei khe ong ye tong pho, abo nouhphang rao, nouhbrouh rao, apheih ni mma mpha song cheih ye nai ya mani, thu khe uaingsouh ye nai ya mani, souhphai kheno apheih le thoi khna, bo bejiha se apheih no waih khna, waihthaih khna hing ye souhphai khe, ging tongmo bai, choungsouh ya mani, naisouh ya mani, uaingsouh ye nai ya mani, abo bejiha no búthaih hoih ou. Brao nouhsing hah ye nai khe apheih kaham ong ye tong ha, apheih ni samo chubu maha klái ye tong ha, thui sroh ong ye tong. Arphuh wo khe brao klái ye ma ka ou. Abo no no hing ye ou, kautma baihso wo, bejiha búthaih, bejiha khathang. Phai di chung abo dei de ongphi ma tong no yakgu wo. Are bo ye jora tongsaoh wo chung pho khasilaina jora tongsaoh wo, yapri selaina jora tongsaoh wo, yakmung rilaina jora tongsaoh wo, khorang tuisalaina jora tongsaoh wo, yak bai yak romlai ye hinglaina hing ye joto no pal ma sai mi se, akhe joto no kabom chujam se. Asuh no ong nai tini yo le, kau klauma no sa ha, are pho nangmo chuhmo bthai rao no se nang yachaoh ye la di. Himba nang ya chuh ya rao no ong khe le nrao khnamo ni loge loge no khaphang wo chu ya mani, abo no kmoih ri ye hoihmai khe ham nai. Are hing ye joto no kabau ye tini kauthai tini samo rao no pairi ha, joto no khakchang ha.